Saya nama Region Provinsi Sikan. Oke, selama ini kita puas juga dengan produk SS7 bahwa kita udah pakai untuk 3 kendaraan. Selama pemakaian suhu termo menjadi lebih baik, performa mobil lebih bagus. Nah, ini mobil keempat kita pakai XCS Twin Turbo. Nah, selama ini kita lihat ST7 memuaskan, untuk XCS Twin Turbo mungkin lebih memuaskan lagi. XCS mantap.